Aquí están algunos compañeros maestros y alumnos preparando la fogata para la velada literaria que se va a tener más tarde, a la que invitamos a algunos padres de familia, y también vamos a tener la participación de algunos alumnos, maestros, leyendo algunos mitos y leyendas propios del programa en el que nos hemos inscrito por ahí. Esperemos que sea fructífera, que sea de provecho y que sea el inicio de muchas más que seguramente vamos a tener aquí en nuestra escuela, guiados pues por nuestra directora, y ya en el campo de acción pues por la maestra Serapia Pascual Quintanilla, que es la responsable de este proyecto. Muchas gracias a ustedes. Exacto. Adelante, sin miedo. De este lado, mija, porque te da el aire. Ahí mero. Ahí mero. Dale, dale. Eso. Ya con eso. Síguele. Dale vuelta. Inicio de la fogata literaria en la escuela secundaria número 38. Profesor Eduardo, profesor Hugo y alumnos de esta secundaria. Se vienen integrando los alumnos de danza que van a estar aquí con unas melodías también igual cantando. Ahora sí, váyanse colocando alrededor. Colóquense alrededor. Colóquense alrededor, aquí hay blogs, tráiganselos para acá. Las de allá de la esquina. Las de allá, ya vénganse todos. ¿Qué onda, Martín? Qué bueno que están aquí. Son las 6:30, 6:40 y va avanzando este asunto de la fogata literaria en esta escuela secundaria 38. Iniciativa por los profesores Gerardo Ismael, Serapia Pascual Quintanilla, profesor Eduardo y el profesor Hugo Lara Flores. Esto es una motivación excelente para todos los alumnos, ya que de cierta manera es una forma instintiva a que nunca pierdan el hábito por la lectura. Bien. Por lo pronto, asómense aquí, maestra. Unas palabras para la fogata literaria de aquí de la Escuela Secundaria 38, nuestra directora María Elena Alcorta Pantoja, que está de acuerdo a esta iniciativa de educación, que es una actividad dedicada a lo que es el cultivo a la lectura. Adelante, maestra. Estamos dando inicio a esta actividad con la finalidad de que nuestros alumnos lean más y de esta manera promocionar la lectura, que es una de las actividades necesarias en nuestro país para mejorar la calidad educativa. Muy contento de estar aquí con todos ellos y que esta no sea la única ocasión. Tengamos más de este tipo de actividades donde fomentemos el compañerismo entre maestros y alumnos. Bien dicho, maestra, adelante. Tenemos también una invitada, Gavita. ¿Qué le parece esta actividad a usted, Gavita? Me pareció muy interesante, qué bueno que tengan esa expectativa para realizar el fogata. Muy bien, bienvenida y diviértase. Bien, aquí la alumna repartiendo ciertas lecturas y ahorita dan indicación de cómo se va a sobrellevar esto. Bien. Profesora Serapia, iniciadora sobre este plan, ¿qué nos puede decir? Todavía.
Viviana, Ok. Adelante, tenemos aquí ya las palabras de la directora, las palabras de Gaby, las palabras de algunos de los alumnos que ahorita en este momento vamos a dar inicio. Ponte aquí, Gaby, por favor. Sí, ahí. aventamos a Xavier. Ahí para que salgas aquí. Ahí mero. Adelante. Tú habla fuerte. Bueno, buenas tardes. Nosotros somos los creadores de sueños y esta actividad forma parte de nuestro periódico Triégala y Aprende. Nuestro propósito es que los jóvenes de nuestra Denme fondo allá de qué lado. Denme fondo. desarrollemos el gusto por la lectura. Algo que quizás nos parezca muy aburrido, que no practicamos cotidianamente, pero en realidad es más interesante de lo que nos podamos imaginar. Les agradecemos su presencia y espero disfruten esta noche. Gracias. No produzcas, por favor. Profesor Hugo Lara Flores, perteneciente a la Escuela Secundaria número 38. ¿Algún mensaje para esta actividad? Que todo sea agradable en esta noche. Grabe bien, profe, grabe bien. Muy bien, profesor Eduardo, ¿qué le parece esta iniciativa de educación en esta Escuela Secundaria 38? Yo que nada quiero felicitar a la maestra Cera, organizadora de este evento, por la acción, obviamente, por la directora. Y ojalá y que no sea el primero ni el último de este tipo de eventos, ya que nos permite nosotros conocer precisamente las historias de nuestra vida. Bien hecho, bien dicho. Profesora Serapia, adelante. Bueno chicos, bienvenidos todos y todas. Ojalá que no sea la primera ni la última vez. Es el inicio de un programa que todos salimos ganando. La lectura es un pasaporte mágico, el cual nos lleva a descubrir, a disfrutar, a imaginar, a tener conocimiento. Así es que comenzamos. ¿Quién quiere ser el primero en leer o en narrar? La narración, hijos, es una tradición que poco a poco ha ido desapareciendo gracias al Facebook. El profesor Hugo Lara Flores. Voy a leer algo. Narración del profesor Hugo Lara Flores. Lo interminable. Ahí voy. ¡Sí! Se llama Lo Interminable. De nuevo, las 3 de la madrugada. Despierto a esa hora. Una costumbre imposible de cambiar, ya que yo no soy el que decido despertarme a esa determinada hora. 5:30. Como siempre, Eso sí va a durar. escuché ruidos abajo en el living. Mi cuarto quedaba escaleras arriba, pero esta vez decidí no ignorarlos como acostumbraba a hacerlo. Tomé valor y decidí bajar. Obviamente estaba todo oscuro, pero no con mucha dificultad logré distinguir 2 puntos rojos hacia el fondo de la sala. Traté de encontrar el interruptor de luz, pero me era imposible. Estaba temblando. ¡Qué conducta tan estúpida! Esos 2 puntos Hola, Samantha, podrían pásale. ser cualquier cosa. Aquí Samantha llegando. Pero por algún Saludos. motivo no lógico, estaba asustado, muy asustado. Junté todo el coraje que me era posible y avancé algunos pasos. Cuando logré distinguir aquello que me inquietaba tanto, pude notar que aquellos puntos rojos eran 2 ojos. Ojos de la criatura más extraña que jamás había visto. Traté de huir lo más pronto posible, pero el miedo me había paralizado, dejándome ahí quieto, vulnerable. La criatura
tenía una forma muy rara de serpiente. Alumnos que se van a danza, cumplir también igual con otra cuestión artística. Y alumnos llegando. ¿Su nombre, hija? ¿Cuándo empezó usted? ¿Ya le habían invitado a esta escuela? De que me cortó la respiración. Es nueva, acaba de llegar. ¿Qué le parece esta actividad de la cuestión literaria? Perfecto, adelante, la vamos a ver participar. Adelante pues. Comiendo chochitos y chachitos. Muy bien. Y está interesante. ¿Vas a participar, hija? Que mis labios pudieron articular. Bien, esperemos que sí. Me sentí cayendo hacia el vacío. Hugo, despierta. Ya va, la quinta vez que intento que abran los ojos. Se te hace tarde para tus clases de inglés. Todos los ruidos espantosos terminaron. Recordé cuando le gusta mirar videos musicales a todo volumen, cuando papá no está, y también recordé por qué pude dormir Fírmale tan aquí, cómodamente. directo así. Mamá, Así como está. Voy a ponerlo. ¿Así lo dejo? Exacto. Mi hermana encendió la luz. Vamos a participar. Llamó desesperadamente por No, gracias. teléfono en busca de auxilio. Yo vi los ojos de mi madre. Yo los vi. Ella no iba a esperar al doctor. Perdón, mamá. Es todo. ¿Quién sigue? ¿Quién sigue? Dale. Yo voy a leer una historia que se llama La mujer que bailó con el diablo. Cuenta que por donde está la bomba de agua vieja, allá en el centro, vivió una señora que de joven fue extremadamente hermosa. Y que un día hubo un baile, pues seguidos se hacían bailes en el lugar. Y esta joven, que era muy coqueta con los hombres y que sabía que era muy bella, casi todos los otros varones se fijaban en ella, acudió al baile porque no se perdía ninguno. Ella, la joven tenía su pretendiente, que era uno de los muchachos más guapos apuestos de la zona. Pero ella era demasiado vanidosa y le gustaba juguetear con los demás. Al baile aquel entró de repente un joven a quien nadie conocía. Dicen que no tenía comparación de guapo y de lo caballero que era. Nunca se había visto nadie igual. A la mujer bella le llamó la atención y por lograr una relación con el apuesto galán, desairó a su novio. Entonces él la sacó a bailar. Y dicen que era algo admirable cómo velaba aquella hermosa pareja. Pero cuando terminó la pieza, ella dijo que toda la noche quería bailar con él y dejó a las otras muchachas sin oportunidad de acercarse al desconocido. Anduvo baile y baile hasta que empezó a sentir mucho calor y como que giraba muy rápido en las vueltas. Y de pronto ella cayó al piso, pero ya no estaba el muchacho, solo ella, tirada. Entonces fueron a ver qué tenía y ella desmayada, pero en la espalda tenía un dibujo de las manos de él. Estaba quemada muy fuerte y en sus ojos se le quedaba un brillo, como rojo, que hacía que ya no se viera tan bonita, y así se quedó, quemada y con los ojos raros, porque el joven apuesto era el diablo que se la quería llevar. Pesadilla mortal. Interpretada por Camila. Interpretada por Camila Helen Silva. ¿Año? ¿Qué año? ¿Ah, sí? Año Segundo A. Segundo año A. Escuché un chirrido detrás de mí. Al volverme, vi a alguien aproximándose en una silla de ruedas. Tenía el cuerpo cubierto por una sábana blanca. Levanta la voz, Era hija. un muerto. La silla se movía sola y su ocupante estaba inmóvil. Empecé a correr y aquella cosa a perseguirme. El pasillo parecía no tener fin, y la silla y su aterrador ocupante casi me alcanzaban. Seguía corriendo cuando vi una puerta. Cuando agarré el picaporte, el muerto estiraba sus brazos hacia mí. Pasé, la cerré enseguida. Al girar me invadió un vértigo repentino y temí caer, pues me encontraba en el comienzo de una escalera. Desde la puerta hasta el primer peldaño no había más de miedo de medio metro y la escalera era terriblemente espinada.
y bajaba hacia un abismo cuyo fondo no alcanzaba a ver. El descansillo en donde estaba parado y la escalera eran del ancho de la... Llamados Daniel y Armando. ¿Cómo se llama la obra? El Museo de Terror. Y aquí le falta luz ahora. Y pues ellos, conociendo todo Uy, qué medio. de su vida, fueron a enseñarle todo. Entonces, pues ya habían recorrido todo. Estaban parados en una esquina como cualquier lugar. Y dicen, pues ya no hay lugares aquí, ya no hay lugares que visitar aquí, no hay nada divertido. Y se queda pensando Armando, ¿a dónde podré ir? ¿A dónde lo llevamos? Y pues en eso volteó y a la siguiente esquina estaba el museo. Un museo fundado por un anciano de España, un ancianito ya. Pues anciano simplemente. Pues entran. Se suponía que ese museo ya estaba cerrado. No existía nadie, Voltea pero para acá, dicen, ¿cuál cerrado? Vamos a entrar. Entraron. Voltea, hija. Empezaron a buscar todo. Voltea. Voltea. De repente, A ver, Longoria. Pues perdón, por favor. ¿quién anda ahí? Uy. Pues nosotros. Y pues, La cara linda del proyecto. 10 minutos. Voltea. ¿Quién anda ahí? Hola. Pues ya les empezó a dar miedo porque como estaban para todos lados, no veían a nadie. Entonces, ya habían recorrido todo. A ver, Y de será. pronto cuando ya iban a salir, Pero todo así, ¡ay! Espera. encuentran Todo, un anciano. ¡ay! Me da mucho miedo. Así, un anciano con imagen espectral, acá ya todo echado a perder. Como una momia. Una momia. En eso, pues ellos se asustaron, porque se suponía que el anciano fundador Está llorando. No ya llores. había muerto. Ya había muerto ese anciano. Pues se les Ah, abrió. voltea para acá. Voltea para acá, hija. Nomás mira aquí, vas a salir bien. Ahí ver. Ahí, voltea para acá, quítate las manos. Ay. Pues cuando ya no lo estaban viendo y cuando volteaba a verlo, Las caras. Armando, pues vio que había avanzado un chorro. Acércate tú sola. En eso pues corrieron a la puerta, llegó primero Armando. Como somos hombres caballerosos, que a los menores y a la familia dejamos primero.